نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه نؤمن به ولا نكفره أبدا وأعاد من يكفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا مثيل له ولا شبيه له ولا ند له ولا جد له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله صاحب الشريعة والبرهان اللهم فصل وسلم وبارك وكرم على محمد بن عبد الله ومن والله إلى يوم الآخر أستهل ذكري قائلا ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ثم أحييكم عباد الله أيها المستمعين الكرام بتحية الإسلام تحية الجنة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بدي سلامالو أمر تنكين رحمن من صافي عليه ميساب بلا الله تعالى كدني الله تكباري على موكر وتمنين كوفي أنيان سنتي رحمن من صير جاتي سنتقول بلبلل دنيا النما الآخرة النما وربي على من تاي كنني ألو كام ستادا مارو على موكر دنيا النما الآخرة النما على كناسي كونفان كانا دنيا تورو الآخرة تورو على من ألو تنكرا كبارو وتمني كوفي بدنو أمر رحمن من ستانو أنسيكولا كنينيوتي علي من سمينا بنيو كتالا ni ka suma fɛn fɛn ma ni ban ka fɛnw bɔ a ma ala tɛ jaabi amara siriya ala kelenya ma siga ma dɔn dɔw mɛn dɔ ani ka siriya kilaba muhammad la kelenya diya ma alayhi salatu wassalam allah ta'ala ka kɛnɛ saya dunia dan fɛn bɛɛ lajɛlen ni dama ani dantan kan dɔ a kɔrɔ ma dulena ala m'o kɛ ana sanfɛ do ala ma ala hinɛ de ye junubulu antalu ka Allah Ta'ala ya fa bela ni ma ani ala mo kera e kona ni kitimena ka no waye ka kona ni ma dai ma kai kana argina doni ma tiri ala mo kera saya ko torobe kana saya frel si ka ba ma ala mo kera wani kan to nyina ma ya men kono ya nyina ma ya o ke ko nyuma ala yaslanya na Allah Ta'ala kele nya bato ke ko nyuma ka kana na alu si janya woro wala ko sanu na fa basro al akhirah ala mo kera ni ana jamana ala ma sumara mulu alama jiarana atiya ko be alama aksirama ka ge fasole jumal de alamu kera asuna na lulu ka jamulu ka sumangulu alamu kera ka sumanyi alamu kera ka kisay tiya ko be la deni ma alamu kera wa ba'd ibadallah qala allah ta'ala fi alquran alkarim ba'da al-isti'aza wal basmala أنفسكم وأهليكم النار وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمركم ويفعلون ما يؤمرون صدق الله تعالى العظيم أما الإسلام أن تجنا سونك ولا دمن دي أيما أديت ما برلا كسببك مني كما ناغا فوتما جي أن فاتم ويابل ولكما أنتجنا أبدا الله تعالى لسرم سنوان كرب محمد عليه الصلاة والسلام على سرم سنوان كان ولا دل دي أيما أديتما برل نفبسر على واتي منا كان يجمل نفبسر على واتي منا مغبولو مغمين كوكا مكوي على لا مكوي يرلا سبلا كواني نتيجي نفلا كواني تبين نفلا كوي ولكما الله تعالى با سبنا نبا أدينا كما يفكرنا لا صاب المؤمنين ولي naba diana kuma fa be mu'minin wole kama surat madawla kira ira alayhi salatu wassalam atumbe mugoy kawani abeto kawani ire da kundo do be wuli kilo kande abeto kawani da kundo tuma do ila do ire bi manifeste ka ya gosila abeto kawani da kundo wal ma be bandron akoko ko mi kana ke anyantre mensigile na ya be ban ko wo da kundo aba dusu kasi nunu ke wali tumba kala so aba toro aba debu kasi debu dana ولكم الله تعالى قام أكو فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى أكو محمد كان ديكوراي نيكي نني كيتو وجل لا كني دمي ندوي كي منفست كاي بي بسي أكني تورو ni bana kawani la koyi ni Allah ta'ala sokul daro akini dimi
temi bara fe ako kawandi te be na fala muhammadu alayhi salatu wassalam ako kawandi te ko nyala bema ako kawandi ko nyala molema momen mako ya yerela amma ko ya alala ayslana alani ako kawandi wole munan fana ni ka fo nyana misri la ko an damba ko anan maraba nan fa ba nan wuliba membe na nalo mizanu na kan zuze anan nyana maya baralla ana kuma kalla waka besara dima adafani kelete bosita je wate mo tonyo ate fendi ma imamin ke wa ate kolaika imamin refene ke abi sara here laika men ke ila dunya na maya kono ka men yini wa be toro laika lakira ikamenu baraka ila nyina maya kono dunya ro ako kawandi mo wale munan fana mo men mako ya yere la kaslan alaje ako ko ni mo men mako ta yere la ateslana Allah ta'ala ne amma la saya ko fe kitila ako kawani wo ilama janyala ni lolo kama wallahu ta'ala la nema la ala kana dina aluketi Allah ta'ala ko anye wolero mun kama nganta ina ka waka Allah ta'ala la sara musannun salman nun daima wati berela ne ka lon alukalo anya duniya wati ro anya sulama ya wati kono moyi silla o julute mo wayla kisu o julute mo wayla nafulu tigilu ye jaka bola awa alna make bola bo watila alna make dila dinyama afam babulu babi jaga bo atoka jele fangaga bu ate bola bo watila afam babulu wate dila dinyama afam babulu wate dila dimo ma afam babulu nafulu jaga te bo nyama abage dila yere idalu yaro woni ke juya lanaka fente di desebato sima me babo hamino wa bilulu wa binani wa keme fula abe munya ala don ko kirako alayhi salatu wassalam akonga jaga farda yai kane wala kosa setigi luna desebato la nyagba danda o jaga lu babo be doli wul killa na fulo jaga be million bilulu bo me wallahi ka haramu ya muso kelete million kele soro che kelete million lulu soro abake bola ka bla envelope kono wa bilulu wa keme fula wa binani sigi gato sia gre fesne baru ke woro katem ko le kile donde se ba toy bolo ima fuike o yata kuma bolodi o me nyen nala nyini yemun ko bi ngone kallo alu kallo sulama yaye watiro duniya nyana ma yaye watiro ni sungaro le sera moy ba jigi ko ala barana ni sungaro le sera moy ba jigi ko ala tunte ka bara sene ni sungaro le sera moy ba jigi ko nyumate sarala wati bara ni sungaro te o nila batu kerate yebe wule ko karo batula wani sungaro bana sungaro ba loy bay kanu kelay bi ban kanuma wiya folay bi ban wiya foma namara toy bi ban namarama janfantelu bi ban janfama ko sungaro barallo ala ko ma famu bani ala ma sungaro dimani kama wallahi ala ma sungaro dimani kama woro ay bo yeremne bawke ki sabedu silla farda julute layla sungaro tele bi sababe farda kele tayje ay ba nafla selika tarawi dafa wani sutan seli sirai ba kay seko bela fuka tele tamba walolo nafulo meyeku ay ba boka nyuma ya karo beni sungaro bana abe kay nyana yomi baraidi bonda baratu abe kay nyana komi alabarasa abe kay nyana koma alabiri koda ila control tay kuna mutu abe kay nyana koma ramanu masala surveillance baraguli ka boyka wole kama ngante nyina kan daima awati berela so o sungaro sasa neni amatayo sifolo ali bema ba sumbla shi ala folo sildin karo anye wulironi anyan jija an gana ke karo batuladi anyan jija an gana ke mo batuladi anyan jija ana bato kana ke yira batodi anyan jija an gana ke wati batuladi ala mo fanye de ala kule kanyale ala kilim batu ka koto atala menga dai ko ke menga gwaye ko toy uro ni sungaro sara sungaro nara an kan sebedo ala kola ka dokana jija koromanka oranu sungaro obrasa anya lonko sungaro manda ante sungaro batola sungaro te ansarala ala le kanda anya ala le batola ala le ansarala wa ala ma salama wa yasi wala surveillance mawuli ka bo anka Allah ta'ala ya an kono bena anya jamaro ani an kele lulu kono ani bolondo waro
gbero ani jibiro ibe fan fe i kele wal may i dogo no wal may gbero anya lo ka fa Allah ta'ala la surveillance an kuna asi be kona na nyana maya be kona wa wati bele de nakada de sungaro keleni wanya lo ko nyuma kela yala nyuma sarat da fali sorola ka double sankarutan fula bela de ne kono kada de sungaro ni karolu ye menu barai ka boy nyuma ketalu barai double ni akashia katemi sungaro taka akaro duriya ka kana ama wallahi nini etu malo fe ko sungaro ka boko barai yala me kemen ko fonne ni ile nyana wole ka karo bade lu fo anyana sankaro tan fula kono menu nyuma keta barai ka bon ka tem sungaro nyuma keta luka meni famu tundam go shama made woroke Allah ta'ala akwanya hakili to anyere la ko anfusakum wa ahlikum an-nar ako ayesla ayere di alu marakelalu mo ni be kunkele maraka farayere ka akwanya islam anyere di ikira cedi wal maykira musudi ikira demseni wal maykira mo korobani ikira lutigi di wal maykira almamidi ikira famadi wal maykira fantandi momo ni bi janto kunkele no ka farayere ka Allah ta'ala ko ako alela fisafisali anko konyesla anyere di alena mo jeni tabe no ben al-akhirah ko to wala ko endiran ni jahannama yo usufro di so worowla kanyesla anyere di kalo ka fo namma to atala nyana maya kono kuni men saraki to asosola ka bi doinde o modo tila sayatu malo oro kini ire sege ki ire magbere ke planke genella nin hijra nin nabla sando nin nabla ni deni ni mbafara ni se neta jitim so gore minela mutu ni kamre ni mbafara ni manefuru neta na kanu gore kela mutu mbani bani kilim baba ni tana fulo kelen de tournela neta do gore kela mutu ke adama namara dane ne boloni ha kanye dansigala yala iflan juli juli biri to ko al-akhirah esdi yere bulo beto daro ka dunya tanka do al-akhirah wa yala ibena doluma bi ibena susu no min damine est-ce qu'il be fayri soro itolo iwoto voyage mena sini wal mabbi est-ce qu'il be si sero e kende ki ni tu farilo itolo oro kinire toro planke kenella yere programme fou i hakili tu yere la ablay kuno lolo ke bara mena ni be banna sandro be sa no tora adama dempono ibi bara nyabo sayabo inyuma masoro ala mo liman yadira ne aluma onno fe badenu Allah ta'ala ko anyesla nyere da nyalo kala fisafisali an kuna de wakada ta yere di nan kan jija an yere kan bara dai nyabo kan fo kuma nyabo kan wawro nyabo kam sirlata ke an sebedi ka kawani li kamne kan bolo kala ako wa ahlikum akwai la maramol mo ni be kunkile mara ka damne mo wakile mara baga ma fo ko c'est président de la république ma mo miliya yurka o membro badenu ko mo ye kulela fama yako aya na fale no bela ita bono ma felela ko menye fama yako ko menye fama cheko sini l'akhirah lo ni ka lo bade ni ka lo wallahi ne kalina alala ni wala na fama yaka nga dima iba fo kunya farako ngo kila ko alayhi salatu wassalam l'akhirah lo mo site do arjine kila ya denu nya alayhi salatu wassalam ayne le folo don to ila kitika no betadi ya fa kele nay maylar gina ko sigate mo oro asigata yelero me o benata kira ko anu nya alayhi salatu wassalam akul la kira lo ay kele ya de men nar gina don kan no bela de nin tadi ko ay kele ya den tolu be do la kira awala kira sini ko sambinani sayyidina dauda denke mulku sulaiman alayhi salatu wassalam ko mulku sulaiman amadu fulo sahabat ko kira mun kama otuma kila den tunte wa ko kila den tere nabi nyume tunte ako wallahi hamba den tradi ne me yakon ay ko ka mun ke alala kira ko amma fenge me ala toro ko me allah taala kam man sayani na foloti ya men dama ala ba to ibla ka do arjina kono sambinani o betemi anya arjina da mun kan ga atta muluk sulaiman ma sai la arjina da ka allah taala ya konte bola nin trila mara kono ika mun fo we ko minani ika na folo ni sura usuro daji asuro nin ko fe ka do daji mara o anu junumu tolo abadi ngom woyi saga la fama ya ko ita conséquence ma fela ay nya na fa drone do ni kera ni woni iblis saworo beni jeyne commissaire saworo idi sabe bunya kundo suruman do di lika sabula adama dina ko manjambade ba sanke meke man sayala manja joro tege ko no badi londo ibatu ko yakata al-akhirah wono fe ako wa ahlikum kan islana demba yalu fene didi angana islanda anyirema anyan janto anyirero kan janto na demba yalu ro kam solu maranya nyabo kay don fani contrôler ni ki nya jawma men kada ye fani haramun no kay kadu bade ete wole abadan
qur'ana kono ani hadisa sanuman na tise fole ma falsife ko mu'mini ala dum ko ka arjina da mu'mini le pasamro tani ka sege aye ko ala ko muso bali ku be ka fani suturani do akunse kana bo kenema akangala kana bo kenema o niye mako makewla bade men kadi balonya men kadi baloti ala banna be fola wa we ala kuma kan di ha ko balonya men kadi ka balote ni sare ba le soroy iba lokale le sila wati tonyon few kele la se ko fe malete mo si tonyon ni men ka bo le sarawla ki dem solo bo wati nyabo ki denkel kana isi bonda be kritima ko dem se boni esigile luma yete bo misrila suni teleba iden ke ne la sunguru ba idala isi bonda la ko dem senyale a chagoroba iti modula selikunte la billahi aka haramunya kalina ala ko qur'ana la kuite tala arjina koro namara na fulo nyini wati anyalo ko ala masade sungaro le sani ala masa wuya tege wati kala nyogona anyalo ko sungaro le sani ala masa antun ga nyira mine kabo ma sungaro la nyamma hakili to anyira ko sungaro sani anyalo kante karo batula nya ala le batula nan ko rasi tura nyira ko Allah ta'ala ka sungaro damale ko ka former jogo nyuma yala wala ko san ko rasi to anyira ko tuma bela denna anin kana kende ya makafu oroni sungaro sara ni le kinya sin juma kala ka jigi ko tonta la mutu ibrake yere jam faladi ebe wole ko kunango ala ma kisirauma أقول قول هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد وأصلي وأسلم على خير الأنام محمد بن عبد الله المكي الهاشمي القرشي وعلى آله ومن والله إلى يوم الحق أما الإسلام ورو الله تعالى كو كان هكليتو أنيرا فانا نمرمول كو أنكلنا نما كتاندو أرجينا كنو نانيرا كان جيجا نما كلا فان هكليتو أنا مرمويلا كان سبدو ولو جودونا كان سبدو أن كان ولني الله تعالى سوكوتي كو نيفلا فراني نيوون كان كولي بان سالي على لا أرجينا ما على مو نغيرنين ألوي ala ma sura maramu nyumal la menu nyam bolo ala may keram bolo maramu nyumaludi ala may kera an awa ana membaludi ala ma nay kera nyon kanda baludi ala ma fene kera nyam go nyumaludi ono fe bade allah ta'ala banko feni fola aku ni menu ma to ale taala aku yalo aku l'akhirah mo jini tamen no beni ale bolo aku melaka menu bla no kuna ko kono be katiyella lu bla kono kay jeni ka jakata su be lay ka jakata jakata men tesila dana ko melaka wulute ale ala sosola wana koy kamenke ay korotola wole kelila woro kanina alu kisila kira mo jinta ma ala mo kira wono fe badim kira ko alayhi salatu wassalam Allah ta'ala ko alayhi salatu wassalam ako an hakliyeto anyerela tumana mena Allah ta'ala ka ayan fo kira ko alayhi salatu wassalam ako kullukum ra'i wa kullukum mas'ud an ra'iyatihi ako ayalo alu marakelalu ako ay bela deni biangwede wa biangwena bedi nyin kala akhira lo ala biangwen kenyama began kote adama dinu mo ni be kunkele mara kira bo fanya ala sallallahu alaihi wasallam ako marakela siti selar gine daka l'akhirah lo kasoro ila mo marata kele lo ni mizan na uma ola peseli maba aye ko obraton awa ko baraba obrabla en tant qu'il a mo kele nge ko fe men talabali ko marakela o kele te wakaba sendo argine kono kasoro ala mara mo kele meneni ko fo ni mara mo men meneno di no controlera ko aye ameneni ko mendo ale la difutaro itu mbabo misirla so ila seli ko contrôler la ni men no makasili la ka jama mo makasili itra ila seli sura ko lu nyanyina est ce que yese ba itese ba itra contrôler la est ce que se janaba ko nyala wa itese ay bowati itra nyanyina kar say watomi kar say wantremi iyo contrôler la na wani ala su sawro le do ka jama maka ton sigi wala ko ni ka yo ko iba ko tere na mo juma ke woro do ko lo yala iyo kela bayla marakono yala ila dembaya nay ka fani haramunindo yala tona wa ya fara kay go dablawa e denke boli nyana lu mala kursi be ni kabbi e ton sigilala e denke bali ku bala kursi ko don bo ko ira muso ila luma ite jamana o ti nyana ko jugudi e kumalaro idem so be mesi la ku ka bo kuna ko be bo e kumala direke mi yakana e re nya be na sima e fe fola
ya lo ko fese li ma kono na mugo tesa kankani ni control mente ko ni mugo site se doni ni fese li mente ya lo ko yi ma kono na ni ma bona soro sayala ya lo ko rahmanu man sala ko la to yi ko ron kan famu da ma ala mo kira kan se kan slan ala je kan Allah taala sa ko jondi ala mo kira kila ko kanya lo ko anya amban janto anyere do anya banya janto na mara moyido anya lo kan kele nan juma kete ankisi wanya lo ko sungaro le sani ala masabillahi foni ne ka to ankono fa hakli ka to ni nela angana ke karu batula da anya ke ala batula di no kirani sakana nyumai da fan surani bade ni muso kum mesima no chenyari nyana bade ibi yere jara killo no daro benyate lo men jara kila mo ba ke juguman kala di dunyaro ni kawandidata ni kira kunandidi ida fo kunne tuma lonta nin tunga lo men temino teke ida darobe ini yere ki kabanka darobe kabanka kisi kado awakasa kado arjina ko me ni ki yere do di Allah taala tanama kuluka ni saya wari mine bade ki to woli halayaro ki la maratu bolo woli halayaro bade ibi yere ki damne debi kalo wati fo ko ibe jahanama kono sa wa yere ki te fenya ima bay ala ta tandi ma ko fe ki ko se ka darome woro ala manini alu kisirawma afoto wole makon nimisa hakika nimisa yere wole ni no te nyana maya nimisa te fuidi mesaya ko nimisa ka o ke ni ne nimisa di ala manini alu kisirawma uno fe badinu tumana mena kan fo Allah taala ko kira akun te kuma yeba aku falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idha farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idha hum mublisun Allah taala ko ako kira foynyana alayhi salatu wassalam kone ko kira kiye ko do korosi ako tumana mena ni kaye nela jonu yenyina la fen ko ye kawni la mena ay falamma taraku ma wa'azu tumana mena ni kaye ay kawandi ni nyaslenye menna ayo tulay ay mako te nyaslenye la afuna ye kay islane alanya ko to afuna ye kone ko kai kana kanun kai mako maken kuma kaula kune ko kai kana namara kai mako makola kune ko kai jato ila demba iro kai marai mako makola kune ko chelu itela muso ni nyonte kai la sulu dafa kai la awa ordnasi sanya kelema kai fadiya bo kai balo ki janto iro ki janto ay jugoro ki janto ay don tuma nay bonyaro kai don fan contrôler akoni kai demba yati ulum mako make kuma kanna ni kai demba yati mako make ala na fulo nyini nyala akasoro nyanya mala dimaya balula walila akutu mana mena ni kai ay kawani ni Allah taala sago men na imako make wala ay ka gbado wala ko la fili ay kofe akoy ya korosi akum me here ko bundal la kay ko to bi ba fi nyana ko fa Allah taala bolo ko mbay mako non ka here ko bundal la kay nay kis nay susedana ko jonu ma suse ale alala abi négliger ni yesunyal lela aba nyaabe ni namara na fulo nyin ne la ba nya be ma ni ye kan ne la ba nya be ma preram so nyam madro bo wadi bi ra jigi cheba di bele yere la bade yemma ko sa kolon ka kolon dankana yemma ko sa ko kaka ako ale ala bay négliger kay mabla ko fo ay di sewa hatta iza farihu bima utu fay di content ay yere la ka layla namara nan fulo nyini woro kay hakli ka bo kay selam koy trompila ka layere la kanu woro kay ka fali ko ce kuna lulli ko ay tam so la lola ka kanyala ka layere la ay la wuya foro ay bra dementnen wuyala ay bra sigi men do buya na figiyala ay bra furu men sa na figiyala ay bra nam sunu ma min tetnya na figiyala fay be kaba ay yere la hakli maya may la na figiyawro Allah taala ko akutu mana mena ikawandira imam me susira susakula abay négliger fay layire la akoy lale ko fe ayire la ako akhasnahum baqtatan akum bay do woni mena damne Allah taala la do woni mena la man siram ako kurtubi ba fi nyana ko Allah taala ka won négligence me ma kono ni me mawdi ka di se kuno janya la ala bulo fo sanji muwa tafsir kurtubi bo fi nyana ayal sharhula ka Allah taala be si négliger la fo samwa iye tinyeli sugu bɛɛ kɛ ye mɔgɔ fagala ye namara kɛla ye wuya fɔla ye kanu kɛla a t'i faga a t'i jakaro ni hakili ma tu yɛrɛ la k'aw kɛ n'a ka kɔ fana ma i tabarati muri tɛ s'i bɔla a bolo soma tɛ s'i bɔla a bolo faama tɛ s'i bɔla a bolo muso tɛ s'i bɔla a bolo den tɛ s'i bɔla a bolo i di ɲɔgɔn tɛ se nafolo tɛ se jama tɛ se mɔgɔ kelen tɛ se i yɛrɛ tɛ se foyi tɛ s'i bɔla a bolo
na ki mena da mena worosa do no ni mena lola halaki si bulo malla imama felan fe tunya le yirite am fe me wallahi ko lo décret men kala no fe ndika ala so simbaro kono bi gwatodi ton site ala so kula am fe jamana ka ton site Allah taala so kula la gina jamana kono bi damana sole yani ko Allah taala ko afo kirabulu sisa kay be marakela anya lo ko marakela o dante lutigi ludi ngo ni be kunkile mara wa danto di koy den nibra se mo ko man nibra bali kuya iba kay mara baga dafe woli komande la wole ya janto li ro ikira keni wal me kira musudi nibra ba hakli sorola ibra ba kumbayala iba kay mara baga dafe ifa dafe wal ma ibada fe wala janto li ro ila mansa iba ka ala kono bani cadre kono ada janto ro me ni bani sena bola duma ti fanya koro ire li la ra'id ire li marabadi ifa kui maluma ki kana son kanuma to tansi dilima akui kana son namara ma adoni ni jugu ya kota seko bela ibani fa aite soni ka falle bulendo aite soni ka mesilu la kabo e ba wuli iba prebola ibe jini pantalon obe kula ka bodi jugulu do akoro ka fani sutra ndo do iba boy di tem ko ki wolo woydo ko nyagari ko blay di nyodo bara ay do ila bot lay dondia ido ila awa ido jeti kebre do kanu ke woro iba boy di do ifani bama ido ila sumuru kande do ila kamren kandia iyo tinyeli fen kala ay nyakoto mawdi ay la mara ko fay seko ko fewdi akele kungo tela lay ku abe kungo la lira ko safa Allah taala man to nyonko me adama den na yere ma borenke ni yere jamfa kama dron ambe tolon kan yere la fo ko do jahannama kono ala man sirama no te marakela Allah taala ka na fere godu moy marakeli seko lela en tant que inya gbero kana so inyana kake ko mi sani kana so iboloni kake ko mi su lutigi lukono ko min kanga ki sani ko no keri kende yana edenu ma fasoro muso ma kesoro billahi edenu ma fasoro muso ma kesoro ala ko kana ke ette bo misirla e yire wala salama ya tola me o bela da hanye boli la luma be ki nyanya na billahi edenu fora fakoro way muso fora chekoro meni kamara ki sekola lutigi boni ko feluma I muso ide muso la dugo men kala kala boy ko fa kungo ya lelewu ide ni dugo men kelima ka boko atiyeli ke tasona ila tiyeli mema kungo ya yelelewu menai ka kinya na idinya dama ay ba men kinya na kungo de liku ay ba boko men ke ko fa kungo de liku bala ba kinya na itala tona meni ka la to isekola iseko kono inyana na ikidu ka men kima la do kungo bela yiraku ili kisika bo jola ala mani famu dirama eka ke nyuko ni ando ya dai wa qur'ana kan ne fanye hadisa kan ne fanye Allah ta'ala ko ako kira ni kai ay bra nyina nakka wani ko kai itolon kala ka wayra sago barama ako iya lon ka fo ko na harakile ay magbena wanai dogo ni mine tumana mena ni ay se wara yere la kan lay yere la tinyali bararo ala manene alu kisirawo kira ko alayhi salatu wassalam kamene uqbata bin amir radiyallahu anhu an rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idza ra'aita Allah yu'ti al-'abda ma yuhibbu wa yuqimu ala ma'siyatihi fa inna ma zalika minhu istidraj min rawahi tirmidhi wa ghayrihi ni ka sunan tirmidhi ma fele ani kitabu badalu dina ni menu be dinan wala ibeni sabatini sura ko ko kira ko ta alayhi salatu wassalam ako ni ka Allah taala bara jonso asabula abara kebe afika musonyuma soro ni ka Allah taala bara musonyuma di kemema abara muso bla tinyeli shiaka fani le bulen do merci la body do kiloti do pantalon do kambo ika Allah taala bara be afika denyuma soro ika Allah taala bara mo men so dina ami son dona dina Allah taala so kote ama de diaboya suni selini tunya fo ni telena kai diaboya mo bonyala kai diaboya Allah taala tanalla tula ama so ka denu blas la nyuma kan ko ka sebedi fo dron ka wuri ni ka dai ma ka wuri de be ga na fani musa aka denu toy sagoro ika Allah taala kana fuludi mo mema aka lunyuma lo kan mobili dagbalensa ibi nyalo iba temto ikini mulo fe ni mesiti do ye iba temto yinu mambulo fe ni mesiti do ya ko samedi lo nate so ni so don na nate boati don dala ale se wani bora luma e qura hotel do dala o be sumuru wala luma ay kay Allah taala bara jonso asagola ka so mansayala aka mansayo ke kawadi ka moto ka amenu marala ka wulujigi fuare ni kolombali ni wa atayre lol fama di fe funa ka sigi no do maloko do kasola atayre lo fe ko se alele funa ka sigi no do doya ko lebu ko badra jaro kuni ka Allah taala bara jonso asagola abara seko robe ko ka Allah taala so solandi
kiya lo kata ala jahannama do sabu ka mina tawlema kira ko alayhi salatu wassalam ko addo ala jahannama do sabu ka di mina ala nema surani ma ala kana nema ka nyiti ala ko kira ma ku fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun ako muhammadu afi man tonye ko nakka wani kuma men ye fola yeni hadisa men ye fola yete qur'ana aya men ye karana yete afoye ko tumana mena ni ka ye ni ka mogoluye mogo men ya folo ma ko ni bete tunya dante ni beno ako fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith ako kuma way faniya kuna way kuma way faniyante ya bagalu men ya fola ko tunya teni bero ako wila ko tunne re bulude ako nyira le bese wila ko mena nya nyumala ako tombolo ako wallahi mbaydo jahannama ko kama ay masiga mi mafiu mbaydo jahannama ay jugo sababu la barara kama ay tu malo fi ko min ni kay jini sababu ni ay jora muso ila kuna to mima ay jora telembaliya mema muso ni nyonte ay jora dembaya lu tonyon ko mema ay jora dembaya lo bato la law taala nyasna kulla ay jora o mema ko bode bo ako mbaydo l'akhira lo mbaydo jahannama kono l'akhira lo ko kama ay masubi fi ka fo ko mbay mina min kama ala ma ngisira mo jigite ko أقوى ما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون سورة الأنعام الله تعالى عليه سبحانه وتعالى أكو محمد أكو نكلا يدين وإن ردوا بايك ونلا من دي أيكو من دون أكو ما يبلا فويلا ندينا لا سيكورو men sebena yo fo mo wayna men yay ma wolodi ay contrôler to men al-akhirah lo wolodi ikamu fo mo ye ani yere kamunke ikamu fo mo ye ani yere kamunke bada itato jahannama karo kala fo itaro ate wi fe fene fe unano kara ki jantola yere jugoro e kawani ko fe oro men fo tuye ni yere sonaro ni karo ke basaro iwato arjine kono karo ke to wi ko beta saradito ire kannema ako makela den ni ko ni laybla fo ila fa ya fa tunyala na jonu no bana kela ko ay tabara bwaro ayenyu makela ila sewar gine donina ka juman kela masla jahannama donina ako mo ko ni faman amana wa aslaha ni mo ko ni sona kalimaniya kalale alala kitaburo ke bara nyuma di ka juman ne ka toy ako lakira lo ako jahannama ko slante wulula wa ayte sununa yqoli halala ako ko ni mu'minu kale Allah ta'ala la qur'ana aya fani yantiya ako wallahi ako lakira jankata di wi ma joya ay la nyana maya tiyeli sababula ala manine alo kisila tiyeli mana nyana maya ko ala ma kira nyuma kelani ana batulu ala ma ala kirafe ya rabbi man santi ala tiya ko be ala ma kisira amra dili Allah ta'ala fa anjunu ala ma ya faraji haklin nu kuma nu ka ton kono kan sa wole yala ala mo kira kansi Allah ta'ala batu famun dira ama ka lokanya ala batu lante karo batula ala mo wakli nyuma diramba ala mo limani nyuma diramba ala mo kewale nyuma no wayala ne aluyi amra dili Allah ta'ala fe menu ka do nyene la sayfuru le ka ala ila furila ka ala ila furila ko ya ala mo kira amra dili rahmanu man safa kar gina ila furila be ke say ko torobe ma ala mo kira men ka do nyene harje ko la kan ya harje bu may Allah ta'ala bolo ko dana ma ala mo kira men ka do nyene jangaro ko la ila jangaro do na lankina mayani anta na itaka be basaji rahmanu rahman masala funsira ala sebaya ala mo kira ko basanya karuban num barakara ala mo kira amra dili Allah ta'ala men ka do nyene la tungara tagala bi ay la tungara tagala do kay la kanda kanta la kanda ala mo kira amra dili Allah ta'ala fi dim semen ban karana nay mabara suro kay so karam bara nyuma la ala mo kira ayna loni men nyina abara munafama ka dai ma ala mo kira ay dai yirani fasoni fajamana la abara munafama men no kon liman yan kanda ya bata ka dai ma ala mo kira men na bara suro la kay la kanda ila bara do kay sati yakuna na sikulu ma ala mo kira am bade men na bara nyuma suro la ka jina bolo ka sabate bolo ala mo kira ya rabbi man sajala ka kele ta jida bolo ka sabate am bolo ala mo kira atiya ko na kuna go yakulu ka kiso ma ala mo kira amra dili Allah ta'ala fe ya rabbi man santi ala haminan kum men ya ana dunna lan kina ma yani afen fe Allah ta'ala su ko ta ala hinana ka bela deni yarani ala mo kira ana mo balu ala may menam bolo ala may menam kuna ala may tasidirama bonsono ala may lan yara ana safiru ala la hinaida ana jamana ala ma sumara ni ala ma sumara bolo ala ma diara bolo ala ma na kandara na jamana kono ala ma jamana la kandara amulu ala ke fuso de nyumayni atiya bolo ala ma aksira ma atiya balu ala may la kurda ala ma na tankara anya karfa ala ma ala mena karfa tiyala bi haqqi rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun was salatu was salamu ala al mursalin walhamdulillah.